Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi i'r gwasanaeth heddi eto. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Fydd y myfyrdod y bore yma yng ngofal un o aelodau'r priordy, Tudur Dylan Jones. Bydd e'n newid bach neis i chi gael glywed llais rhywun arall am unwaith. Diolch yn fawr iawn o flaen llaw i Dylan am fod mor barod i gynorthwyo. A chroeso cynnes i chi gyd bob yr un ohonoch chi. Ar diwrnod hwnnw, gyda'r nos, dywedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr draw. A gadawsant y dyrfa a mynd gydag ef yn y cwch fel yr oedd cychod eraill hefyd gydag ef. Cododd tymysl fawr o wynt, ac yr oedd y tonen ymdaflu'r cwch, nes i fod erbyn hyn yn llenwi. Oedd ef yn ystarn y cwch yn cysgu ar glistog. Effroesant ef a dweud wrtho, athro, a wyt ti'n hidio dim i bod i ar ben arno ni. Ac fe ddeffrodd a cheryddu'r gwynt a dweud wrth y môr, bydd ddistaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt a bydd tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, pam y mae arnoch ofn? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirfawr arnynt ac meddent wrth ei gilydd, pwy ynta yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo.
Mi glywson ni'r hanes yn y darlleniad, a mae'r Iesu'n gostegu storm ar fôr Galilea. Bod rhai yn ei alw'n fôr, llyn ydi o mewn gwirionedd. Mae o'n 2 milltir ar 10 o hyd ac 8 milltir o led. Roedd y môr neu'r llyn hwnnw'n gallu bod yn dymhestlog iawn, a fyddai hi ddim wedi dod fel sioc i'r disgyblion na'r Iesu fod y fath storm wedi codi. Cododd tymestl fawr o wynt, meddai'r hanes, ac roedd y tonnau'n ymdaflu i'r cwch nes i fod erbyn hyn yn llenwi. Da ni yma yng Nghymru wedi gweld stormydd Geirwan, ac mae ôl ambell i storm yn dal i gael ei weld hyd heddiw. Yng Nghwm yr Eglwys yn Sir Benfro, mae yna olion eglwys wrth y traeth. Dim ond un wal sy'n dal i sefyll. Mi gafodd y gweddill i dinistrio gan storm fawr ym 1859. I brofi pa mor fawr oedd y storm, dyma union yr un storm ar yr un noson a achosodd i long y Royal Charter suddo oddi ar arfordir gogledd-ddwyrain Ynys Môn. Collwyd dros 400 o fywydau oddi ar ei bwrdd, ac roedd 200 o longau llai hefyd wedi suddo yr un noson. Yn yr hanes yn y Beibl, roedd yr Iesu wedi llwyddo i ostegu'r storm, ac wrth gwrs fydda neb ohono ni yn gallu gwneud y fath beth. Roedd hi'n wyrth, a dydy pobl gyffredin ddim yn gallu cyflawni gwirthiau fel yr oedd yr Iesu'n ei wneud. Dim storm ydy'r unig berygl ar y môr. Mae hanes o llong enwoca erioed, sef y Titanic, yn profi hynny. Mi gafodd ei hadeiladu ym Melfast ar gost o 150 o filiynau o bunnoedd yn arian heddiw. Hon oedd un o'r llongau crandiaf erioed i gael ei hadeiladu. Roedd ei hystafelloedd bwyta a chabanau cysgu o'r safon uchaf. Does dim posib y bydd y Titanic yn suddo. Dyna eiriau Philip Franklin, is-lywydd cwmni White Star Line, ychydig cyn iddi fynd ar ei thaith. Mi hwyliodd o Southampton ar Ebrill y 10 o dan ofal y capten Edward Smith. Mi alwodd yn Sherbourg ac wedyn yn Iwerddon. Ar Ebrill y 14 4 diwrnod wedi dechrau'r daith, mi drawodd yn erbyn mynydd Ia, gan agor i hochr a gadael y dŵr i mewn. Mhen tua 2 awr a hanner, roedd hi wedi torri'n 2 ddarn a suddo. Mae'r llong wedi bod ar wely'r môr byth oddi ar hynny, a nifer o ddeifwyr wedi bod i lawr yn archwilio'r llongddrylliad. Ond yna y ma hi hyd heddiw, ac yna bydd hi bellach yn agored i swau'r môr a'r Cerrynt. Dim ond 20 cwch achub oedd ar ei bwrdd. Dim hanner digon i faint o deithwyr oedd ar fwrdd y Titanic. O'r 2224 o deithwyr oedd ar ei bwrdd, bu farw dros 1,500. Mi fydd y llawer mwy wedi marw oni bai am wrhydru un gŵr o'r enw Harold Low. Roedd Harold Low wedi cael ei eni yn Llanrhos, ger Llandudno. Mi aeth i'r ysgol yn y Bermo, ond yn 40 oed mi redodd i ffwrdd i'r môr a gweithio ar longau gyn belled a gorllewin Affrica. Erbyn iddo ymuno y chwmni'r White Line roedd wedi pasio ei aroliadau morwrol ac roedd yn swyddog uchel ar fwrdd y Titanic. Yn eironig, gwaith cynta Harold Low ar ddechrau'r fordaeth oedd cynorthwyo i ostwng 2 o'r badau achub
mwyn bodloni'r bwrdd masnach fod y Titanic yn bodloni'r rheoliadau diogelwch. Roedd shifft Harold Lowe wedi dod i ben pan drawodd y Titanic yn erbyn y mynydd Ia. Cysgu oedd o. Ond mi gafodd waith yn llwytho bad achub. Mi nath o'n siŵr mae gwragedd a phlant oedd yn cael y flaenoriaeth. Pan oedd o di llwyddo i rwyfo chydig bellter oddi wrth y llong, mi gasglodd o chydig o'r badau achub at ei gilydd, a gweld nad oedden nhw'n llawn. Rhannodd y teithwyr rhwng y badau a mynd ag un gwag yn ôl i achub mwy, gan roi fywyd ei hun mewn perygl. Dim ond bad achub Harold Lowe ag un bad achub arall oedd wedi mynd nôl y noson honno i geisio achub mwy. Harold Lowe ydy'r un sy'n sefyll a'i law yn llywio'r bad achub agosaf yn y llun. Heddiw, Tachwedd yr 11 ydy diwrnod pen-blwydd Harold Lowe. Ar flwyddyn nesaf mi fydd 140 o flynyddoedd ers iddo fo gael ei eni. Mae wedi cael ei gladdu yn eglwys Llandrillo yn Rhos. Mi oroesodd o'r drychineb a marw ym 1944. I ddyn mor ddiymhongar, dydy hi ddim yn rhyfedd na dydy i fedd o'n cyfeirio at y digwyddiad o gwbl. Ond, does dim dwywaith nad oedd Harold Lowe wedi achub llawer o bobl y noson honno. Wrth i ni fynd ar fordaeth bywyd, mi fydd yna stormydd a thrychinebau yn siŵr o ddod i'n rhan ni. Pan fydd hynny'n digwydd, does ond gobeithio y bydd na rywbeth neu rywun yn gallu'n hachub ni. Weithiau mi fyddwn ni'n gweld y storm yn dod. Dro arall, mi ddaw ar yn gwartha ni yn gwbl ddirybydd. Allwn ni ddim gostegu storm, ond mae Duw yn gallu gostegu'n stormydd ni. Ieuan Glangeirionydd ddwedodd, ar fôr tymheslog teithio rwyf i fyd sydd well i fyw, gan wenu ar ei stormydd oll, fy nhad sydd wrth y lliw. Ac wedyn y pennill ola, i mewn i'r porthladd tawel clyd, o sŵn y storm a'i chliw, y caf ynediad llon rhyw ddydd, fy nhad sydd wrth y lliw. Na, dydy pobl gyffredin ddim yn gallu cyflawni gwirthiau, fel yr oedd yr Iesu'n ei wneud. Ond, pan fyddwn ni'n gweld rhai eraill mewn storm, neu mewn perygl, y peth lleia allwn ni i wneud, fel y gwnaeth Harold Lowe, ydy gwneud popeth o fewn yn gallu ni i dawelu'r storm honno. Gair bach caredig, cymwynas fach dawel, ac i'r person hwnnw, mi fyddai hynny gystal â gwyrth bob tamed. Diogelu
Gweddïwn. Ein tad yr hwnnwyd sy'n y nefoedd. Edrych arno ni nawr o ddew wrth i ni droi atat mewn gweddi yn ystod y munudau hyn. I ni'n diolch i ti arglwydd am gyfle i ymdywelu ger dy fron. I ni'n ymwybodol iawn arglwydd ein bod ni'n byw mewn byd prysur iawn a stwrllyd iawn. Byd sydd yn ein herio ni o ddydd i ddydd. Felly o dadnefol i ni'n wir yn gwerthfawrogi'r cyfle hwn i ymdywelu ac i sefydlu'n meddwl a'n bryd arna ti. I ni'n dyfolu di arglwydd yn dad, mab ac ysbryd glân. Oherwydd i ni'n wir gredu mai ti a thydi yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. I ni'n diolch i ti hefyd arglwydd am holl fendithion y bywyd hwn a'r gallu wyt ti wedi'i rhoi i ni mwynhau. Am bethau bob dydd, a pethau hynny ni'n dieddol o'i gymryd nhw'n gyniataol. Am gartrefi, a phobl i'n caru ni, a phobl y medrwn ni caru hwy hefyd. Am ffrindiau a chymdogion a chyfeillion. Oherwydd i ni'n ymwybodol iawn arglwydd ein bod ni'n byw mewn byd le mae llawer yn ddigartref, ac yn unig hefyd. Bobl sy'n ofni gweld y wawr yn torri, neu'n ofni gweld y nos yn dod. Ac felly o dadnefol testyn diol sydd gyda ni i ti y bore hwn. Ond eto arglwydd i ni'n gwybod nad yw bywyd yn fel i gyd. I ni'n cofio'n iawn nad oedd Iesu wedi addo bywyd hawdd i'w ddisgyblion. Yr oedd yn eich anfon allan fel defaid i blith bleiddied, meddai Iesu. Ond, diolch arglwydd am y sicrwydd nad wyt ti'n disgwyl i'r un ohono ni gyflawni unrhyw waith yn denw di, ond i baid efo ti wrth ein hymyl ni, yn gwmni ni yn ein nerthu ni ac yn ein harwen. I ni'n diolch i ti arglwydd am sicrwydd oedd bresenoldeb di o'n hamgylch ni o ddydd i ddydd. Ac yn arbennig felly arglwydd pan bydd yna rhyw dreialon yn dod ar ein traws ni. Pan bydd stormydd bywyd yn dod i'n rhannu. Pan bydd y gwynt yn chwythu yn ein herbyn ni. A'r tonau'n codi ac yn curo'n erbyn. A'r daith yn wir yn ddigon tymheslog. I ni'n diolch i ti arglwydd efo ti yn y cwch gyda ni. I ni'n diolch i ti dy fod ti'n agos ato ni ac yn abl i dywelu'r storom honno sydd yn aml iawn y tu fewn i ni. Ac ni'n gwybod arglwydd y gall fod yna stormydd y tu allan, ond hefyd fi all ymddangos fel pe bai bopeth yn heddychlon ar y tu allan. A hynny'n aml iawn yn cuddio'r storom sydd y tu fewn i ni. Y storom sydd yn brifo'n calonau ni. Y storom hynny sydd yn cadw ni ar ddyn yn oriau'r nos. Arglwydd. Tywela'r stormydd hynny. Tywela bob ofon sydd yn gafel yn dy blant ti heddi. A dyrod y dangnefedd i'w calonau. Fe gyflwyno ni'n byd i ti mewn gweddi heddi o dad. Y bobl hynny ni'n habod nhw. Yr rhai hynny nad yw i henwyn hysbys i ni. Ac eto ni'n clywed am ei hamgylchiadau'n ddyddiol bron. Fe weddion ni dros bawb sydd yn dioddef heddi o ganlyniad i frwydro ar rhyfela. Pawb sydd yn dioddef o ganlyniad i dlodi a newyn. Problemau economaidd yn ein byd ni. Pawb sydd yn dioddef o ganlyniad unrhyw angyfiawnder. I ni'n meddwl am y ffoduriaid sydd ar grwydr. I ni'n meddwl am y rhai sy'n ddigartre, a'r rhai sydd yn ddiobaith hefyd. Ac i ni hefyd arglwydd yn meddwl am bawb sydd yn dioddef i siws oherwydd y newid hinsawdd yn ein byd ni. O dadnefol, cofleidi ar byd cyfan a threichiau. Dyfeichiad dragwyddol di. A defnyddia ni arglwydd bob yr un ohono ni fod yn offerynnau effeithiol yn dy ddwylo di. A boed i eraill drwom ni
adnabod cariad Duw. Gwrando'n gweddi felly arglwydd, a madda i ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. Aros gyda ni weddill y diwrnod cysegredig hwn, ac i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Cyflwynwn y weddi hon ynghyd â phob gweddi arall, nid yn enw'n hunain, ond yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A'n dysgodd ni i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, diled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi eto, a diolch arbennig i Dylan am y myfyrdod hyfryd. Byddwn ni yma eto di Sul nesaf, ar y Sul cyntaf yn hymor yr Advent, yn diw'r flwyddyn wedi hedfan dwedwch. Gobeithio gewn ni'ch cwmni chi. Yn y cyfamser cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.